كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lukes, pagali nami sia kanu agama Islam, nia tanu den manem kanu kabembakibak atawa ka kambitiala tanu pantag bun kanu agama tanu agama Islam, ka andang a kasabutan tanu i sekitanu nia Muslim na bananalusan endu tatap su, ya nin mana na kambitiala tanu sa agama Islam, kagina agama tanu a nia na bangagian i nia, bangagian taman sa kapatay. Ya ku pegkiugan bitiala salkanu saguna, labi-labi sa nia ba timpu na Ramadan, na tig nin sa basa na Arab, tig nin mukhalafat taqa'u min ba'di as-sa'imin. Ya nin mana na manga mukhalafa, manga supak sia kanu agama Islam a ganggalbek u manga taw a bebuasa. Aden manga taw a ganggalbek nilan su nia a manga kalimbanan endu manga supak sia kanu taw, sia kanu kabebuasa, sa ya nilan katig na su entu a galbekan na okay bun, da bun problema lun. Inunta bun entu ba na supak sa kanu agama Islam, a tig nin a mapakay a makabinasa kanu puasa nilan sia kanu ulan-ulan nu Ramadan. Uway, ya pagan-paganayan na tig nin ta'khirus salah an waqtiha. Ya nin mana na bedsambayang ka ugaid na galet ka. Ha? Bedsambayang ka ugaid na galet ka. Ngin i pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa Quran, tig nin, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, tig nin, isa a kasiksan, mapasang a kasiksan, atawa ka pegkanu tinumapsir kanu nia ayat, na isa a bogan sa naraka jahannam i inidtatangan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu manga taw a musallin, bedsambayang bun silan, ugaid a ya problema kanu kadsambayang nilan na alladhina hum an salatihim sahun. Ya nin mana na ibedtalipendan nilan su sambayang nilan. Bedsambayang na nakaliu den su waktu. Upama, enggan ku sa kanu sa upaman. Ya nin upaman na bedsambayang mambu sa salatul zuhur atawa ka duhur. Bedsambayang sa duhur, ugaid na sakali bedsambayang waktu na asar den. Subhanallah. Na manga lusud ku sa tian, waktu na sambayang a nia na inenggan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa talatantu a waktu. Ha? Ya nin mana na inenggan tanu nu agama tanu agama Islam sa ukit, patakaran entu ba i bedtuntun tanu. Kena ginawa tanu i bedtuntun tanu. Ya tanu pabagunuten na su ginawa tanu sia kanu agama Islam. Kena su agama Islam i pabedtuntun tanu kanu ginawa tanu. Endu madakel pan a dalil sa ya nin maana na di gapakay i katalipenda sa sambayang a nia. Ka aden antu na bedsambayang ka bun, ugaid na da katagan nin atawa ka da pahala nin atawa ka di taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina kena ustu su kinaenggalbek nengka lun. Ya sumpat u entu na, ya nin maana atawa ka sumpat u entu na minenggay sekanin sa upaman, sa ya nin upaman na aden manga taw a bedzuhur silan, endu kapasad nilan zuhur na tumulug silan. Ya nin maana na di silan edsambayang sa subuh. Ya nin maana na ya mapia, manga lusud ku sa tian, endu kapasad nengka zuhur na angapay ka i kadsambayang sa subuh. Upama ka bedtulad-tulad ka na batya ka sa Quran, pangilay ka sa, ya nin maana na galbekan a makalimpang sa leka sa asal di ka makatulug ka para di nengka matagak su salatul fajr. Na kabedzuhur na sunnah, salatul fajr na wajib. Ya nin maana na ya nengka inuna su sunnah kanu wajib. U di ka edzuhur na di ka makandusa, ugaid na amaika di ka edsambayang sa fajr, sa subuh, na entu ba i kandusa nengka. Berarti nga aden manga taw a sia kanu unan nu Ramadan, sia kanu pagan-paganayan kanu Ramadan na, ya nin maana na makamangun a benal sekanin kanu kabenggalbek nin kanu manga kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu manga simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ugaid na amayka gapupus den su Ramadan na da den, di den bedtarawi, di den banambayang, anan tu na apia su lima waktu na di nin bedsambayangan. Antu giamat bu, Allahu Akbar. Na makalidu i nia sa ginawa, manga usug sa tian, sa kena maitu i, ya nin maana na inisugu salkitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Rasulullah na kena maitu, na su Rasulullah i bagilingan tanu, sunggilingan tanu kanu agama tanu. Walakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Okay. Ya tumundug lu na at-takhalluf an salatil jamaah. Ya maana na at-takhalluf an salatil jamaah. Aden manga Muslim a bedsambayang bu mambu sia kanu waktu nin, on time. Ya problema na isa nin bu di bedsambayang sa jamaah. Di belu sa masgit. Na katawan tanu i kabedsambayang sa jamaah na wagib i nan. Madakel benal i dalil a nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana na nasisita i makadsambayang su taw sa salatul jamaah. Taman sa nadtalu nin pan sia kanu isa hadis, tig nin, na jinganan ku, tig nin, tutungan ku sa manga taw atawa ku sa manga walay na manga taw a di silan bedsambayang sa salatul jamaah. Ilay ka ba i kapasang nin, ya maana na upama bibiyag bu su Rasulullah na mapakay tutungan nin su walay nengka, asal na di ka bedsambayang sa jamaah. Ya ikatelu, na tig nin al-fahsh wal badha'a fil lisan wa sa'iril ma'asi al-ukhra. Ya nin ikatelu, mambitiala tanu, ya maana na manga kalimbanan endu supak kanu agama Islam a benggalebeken u manga taw a bamebpuasa, na su kawag endu kaledsi ka dila. Lu den ba su kambubudtud, kapaninta, atawa ka ngin pan san a kaledsi ka kadtalu, katalampasa, na nia ba na dait a, ya maana na bedsanggilan u taw a Muslim. Ka mismu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisapal nin kanu manga taw. Endu kabembudtud atawa ka ngin pan san. Ngin i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig nin, ya nin maana na su entain i taw a, tig nin, "Man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na entain, tig u Rasulullah, i taw a embubudtud, na enggalebek sa kabuddud. Endu ya maana na su maledsik i kadtalu endu su galebekan nin, na bebpuasa sekanin, na kena nasisita nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su kinapuasa nin. Kena nasisita nu Allahu Ta'ala su kinatagak nin kanu pegken nin, endu kinatagak nin kanu baginemen nin. Ya maana su kinapuasa nin. Endu salakaw na langun, salakaw pan san a kadusan. Ya maana inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala kagina Ramadan a nia, na bamandun tanu nin sa panun i katagak tanu kanu manga haram. Inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabegkan endu kabaginem, na langun a taw a begkan endu baginem. Ka matay ka amaika di ka keman atawa ka di ka minem. Ugaid na kinumpang kanu Allahu Ta'ala sia kanu Ramadan, ka bamandun ka nin sa ulian nu Ramadan, na magaga nengka kumumpen su ginawa nengka sa di nengka maubay su haram. Ha? Nagaga nengka su halal sa kinumpen ka ginawa nengka, na ya pan basi i su haram den i mismu kumpenan nengka su ginawa nengka sa di nengka sekanin menggalebek. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian, tanan den palayan tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangenin tanu salkanin a Allah na taufikan tanu nin, endu pakalemun nin salkitanu su kanggalebek kanu manga simba salkanin, endu iwatan nin salkitanu su manga mawag a manggula, endu su manga kadusan, pangenin tanu salkanin na taliman nin su manga kasambayang tanu, manga qiyamul lail, endu kabpuasa tanu kanu nia ba a timpu a barakat, timpu na ulan-ulan nu Ramadan. Sia bu ba taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.